Musidɓe heɗitiiɓe men senngode kumpite men, men lanndike on si tawi woni hiɗon e jamma, onon fof e ɓeynguureeji mon, yalla taw ɗum e nde jumaare ɗo ñande 19 lewru février, senngode kumpite men. Ko adii kon ton yaafoto men ñogganay nde toɓɓe men mawɗe ɗe wondoyten e nder ɗe kumpite men. E yahoyayki ndiyam yandi non ton kanko boobo marɗo tele lebbi 5 woni ko ɓe hocci e nder dunkiire. Fay may senngode kumpite men e yahoyay leelu mam yandina on mawɓe e kañum ɓe jannganaakuuɓe ino mari ton satteende moolanaande tippude e annga yonugo wano karamoko lekkolɓe wonay sabu ka ɓe yoɓoya miliyon 125 e nder hitaande nden. E fayma sengi wiɗo mi anndinay on wondema leyɗe Europe waɗi tumbondiral. E ngal tumbondiral ko fii wallitagol wano leyɗe Afiriki fii no ɓe heɓira ngal markal. Toɓɓe goo kañum kadi waaway tawtoyde e ɗee ɗoo ka waawaten wontidoyde e senngode kumpite men, mi wi'i ko saɗi mum. Onon julaaɓe, Umaru Dubai hewtii ɗoo fii wallitagol on. Si ko jilbaabuuji labaaɗi, yaltuɗi kesum, hiɓe jogitii. Si tawii non haray hiɗon julora ɗum ɗon, woo ka wontirɗon woo, hiɓe waawi on naɓande ɗii jilbaabuuji. Hara ka wonuɗon ɗon on tampataa kadi hay seeɗa fii mun. Si tawii non hiɗon faalaa humpondirde e maɓɓe, hiɓe daakori nokkuure Dubai. Kono si on noddii ɓe ka numéro talifon maɓɓe, ka +971 56 842 64 73, ɓe waaway wallitaade fii no hendoroɗon ɗii jilbaabuuji. Enen e Umaru Dubai, ko haa duniyaa fii ɗii jilbaabuuji men. Fay men wi'a on ko saɗi mon ko tooli, ko accitoto saaji mon ɗi fii humpitagol ko fewndi kon ka leydi mon. Ko adii kon taw mi yantina on wondema wano e nokkuure Kindiyaay senngode kumpite men, haray ko boobo marɗo tele lebbi 5 woni ko hoccaa e nder e dunkiire. Haray non on boobo ɗon ka o yi'aa ɗon ko ka nder e kañum kadi e dunkiire e tawaynde hino ɓuuɓi e joppo e nde alarbaare ɗo woni ko boobo on hoccaa wano e nde nokkuure ka wi'etee Tafori e Météo ko jeyaa wano e nder saare e Kindiya. Haray ko sonnaajo goo no yahunoo yarnugol ka dunkiire ton woni ko hocci oo boobo. On no wi'ee Mariama Kamara, kono woni ko sonnaajo hoccuɗo boobo on wi'etee. Haray senngo sifa makko on, wondema no woowi ardirde non arugol yarna, wo o aru yarnugol tun o yi'i oo boobo hino taggi e nder e sarbeeti. Kono hari kanko tooɗo himo sikka haray oo boobo ko maayuɗo. Wo on tuma o noddi kisan moodi makko, o wi'i boobo no waali ka nder dunkiire ton. Moodi makko on tuma holli, wota o meemu dey boobo on haa laamu ngun hewta. On tuma e kañum hooreeɓe ɓen ka quartier ɗon woni ko noddaa yeetaa boobo no hoccaa ka nder dunkiire. Haray ko on tuma e kañum e lamɓe ɓen immini arooɓe e ndaara e ko honno e ɗum ɗon woniri. Ɓe ari ɓe tawi boobo on ko boobo gorko, kono boobo on sa yii mo annday himo weelaa, himo nawni seeɗa. Haray non kadi ko ɓuuɓol ngol nangi mo kon ɓayti ɓe anndaali ko saa'i hombo woni ko boobo on addaa kon ton. Hari boobo on jaangol ngol nangii mo, kono non haray boobo on ƴettano ɗon, lootaa ko ɓuri e yaawude, o cipaa, o naɓaa wano e kañum kadi e ka labutaaniiji ko o haanaa to naɓeede fuu, haa tawata kañum e hooreeɓe ɓen hollii wondema taho on, ɓe newnii yo oo sonnaajo hoccuɗo oo boobo ɗoo jogo mo tawo, haa ɓe ɓeyda tefugol, ɓe ndaara so ɓe yiitay jurol ɗum ɗoo. Kañum non wano e fedde e darantooɗe, e maa ɗum mojobe darantooɗe wano e boobooɓe e humpitike fii mum, ɓe ƴettii kisan pehe fii no oo boobo ɗoo wallitore no heɓira ko o ñaama, e no kañum oo jogotooɗo mo ɗoo kene dankoroo mo haa ɓe ƴetta pehe e senngo kañum e ɗii e nokkeeli men. Sen iwii ɗon, yewten wano fii jannde fayɓe ɓen ka leydi men ɗoo, wano e nokkuure e Telimile ka wi'etee e Google. E Google ko jeyaa e Telimile, haray ton kan, e kamɓe hiɓe mari satteende e moolanaande, sabandema non ɓe alaa e kañum kadi nokkuure e ka ɓee fayɓe e jannga. Haray ko yoni wano fayɓe e 50 e ka janngata ɗon, haray no wayi wo si ko kula, maa ɗum hara ko kuri ka yimɓe defata. Hakkee ko nokkuure nden e Nakkasanni. Wo ko leɗɗe woni e ko fempa e nokkuure nden ɗon, ko ɗon woni ko ɓee yimɓe ɗoo fow woni ko arata fotta e jannga. Haray ɓen no mari annde moolanaande sabande ma kamɓe non e nokkuure maɓɓe nden ɗon, wo ɓe etenoke fii no ɓe heɓira e kañun nokkuure ka ɓee fayɓe maɓɓe waawa fottude jannga. Kono haa jooni pehe heɓaaki fii mun. Ko ɗun waɗi si tawii jamaa on no tora wondema wallitagol no ɓe heɓira ɗon lekkol e ko tawata ɗun ɗon no maapini ɓe kamɓe kadi no ɓiɓɓe maɓɓe ɓe waawa janngirde e senngo kañun e nokkuure e maɓɓe nde. Naam, en wonay e ndelloore ɗon, Fahima, mi anndina on wano e nokkuure Leeluma fewndo saa'i ɗoo, anngal tawgol wano e kañun e jannginayɓe ɗuuɗude e nokkuure nden ton, walla men wi'a karamoko lekkolɓe, haray ɗun woni sabu tampingol wano mawɓe lekkolɓe ɓen. E wi'a kañun hooreeɓe senngo jannde fayɓe e nokkuure Leeluma, wo jannginooɓe ɓe, walla men wi'a karamoko lekkolɓe ɓen, ɓe ɗuuɗaa e nokkuure nden. Haray ko ɗun woni sabu hino tampinde ɓe. Wano Korbe non, e ko jeyaa e nder Leeluma, hakkunde ɗon e Leeluma ko kilomeetreji 15, haray hiɓe mari satteendiiji moolanaaɗi ɗon. Haray tippude e ɗun, ɓe holli wondema e nder préfecture on ɗon fow, wo ko e kañun wano jannginooɓe, walla hiɓe senndiri ɗun wano bitti bitti, ko yoni wano 38. Haray e nder on 38 ɗon, wano lekkolji 10 e ɓen ɗon e kañun kadi ko tawata jannginayɓe ɓen fow, maa ɗun karamoko lekkolɓe ɓen fow, ko ɓe 26. Haray e nder ɓen 26, wo ko 11 woni tigi tigi woni jannooɓe ɓen. 15 ɓen ɗon e kañun kadi ko tawooɓe tun, wano hara ko haldi fotti, wano no yewtiraa wo, ko non woni ko ɓe woni ɓe jannirande. E Fahima e nder ɗun ɗon mi antina on wondema wano jamaa Korbe on hino mari satteende moolanaande, sabande ma hitaande hikka nde, kañun mawɓe e kañun ɓe fayɓe yoɓay haa telemma wano miliyon 125 ɗoo yo hitaande nden lannude. Haray non ko honno woni ko ɗin yoɓirtee? E wi'a kañun hooreeɓe jannde fayɓe nokkuure e kañun kadi Leeluma, e ɓe maaketeeɓe Adama e Kuyaate, haray e senngo no ɗun senndiraa non e nder ɗee duɗe ɗoo, wo haray hino no buuɗi ɗin waawetee yoɓireede. Wo e nder ɓen 26 ɗon, 11 on ko ɓen woni kamɓe tigi tigi wano ɓee ɗaa. Ko lewru bee ko lewru, wo mawɓe lekkolɓe ɓen yoɓay ko yoni miliyon 11, e tawata e ko fawi kadi ɗon non haray ɓe yoɓay wano 11 600 000, ko ɗun woni e ko ɓe yoɓata lewru bee lewru. Fahima si feƴƴi e ɗon, ɓe holli kadi wondema wo si tawii e ɓe dartii kadi wano ko mooɓindirtee kon, wano e woɓɓe goo kadi ko yoɓantee kon, wo no woodi nokku goo yahata kadi miliyon 92, fawɗun e 92 800 000, e ko ɗun woni ko woɓɓe goo kadi e yoɓata. Haray non tippude e ɗun ɗon ɓe holli wondema haray ko ɗun tawata, haray ɗoo nii hino woodi kadi woɓɓe goo ton yoɓayɓe wano miliyon 32, fawɗun wano 400 000, 32 400 000 francs guinéens, haray ko ɗun woni ko woɓɓe goo kadi e yoɓoyta. Wo haray ko ɗun ɗon woni si ɓe hawtindirii ɗii ɗoo fow, wo yahay haa wano tele miliyon 125. E fawata kadi non haray ɗon 200 000 francs e guinéen. Haray non tippude e ɗun ɗon, min anndinay o wo ɗun ɗoo fow, ko ko ɓee mawɓe ɗoo woni yoɓude fow, luttay kadi lekkolɓe ɓe alaa e janngude. Ko yoni wano ɓe 144 paykoy hino ka galleeji ton tawata ɓen ɗon alaa janngude. Haray hiɓe mari nden annde ɗon, hiɓe fewndodi e ɗun ɗon kamɓe kadi. Ko ɗun waɗi si tawii hiɓe tori wano laamu ngun ballal e fota fii no ɓe waawa kamɓe kadi jokkitoraade jannde maɓɓe nden e senngo kañun e ɗii e nokkeeli men. Fahima e wonay e lowre e kañun ɗii lekkolji e yahen wano Kankan, Kankan kañun kadi e oo quartier wi'eteeɗo Hermakono, kamɓe kadi lekkol maɓɓe on ɓe holli wondema ɗon kamɓe kadi on lekkol ɗon o lanni e bonude. Fii ma honɗun wo hari lekkol on fuɗɗiino yanude toode senngo goo, ɗun ɗon haray kilaasiiji ɗin, ɓe yaltini fayɓe goo ɗon sabu hiɓe hulita ɗin cuuɗi waawu yanude hoore ɓee lekkolɓe. Yeru ɗi ɓe tanƴini ɗin fayɓe ɓe ɓe waaway mooɓondirde, wo a yi'ay ɗon tato no jooɗii e banwal, maa ɗun nayo no jooɗii e banwal, maa ɗun woɓɓe hara ko njowo no jooɗii e banwal. Wo toode woɓɓe ɓen si heɓaali ko jooɗoo ka banwal, ka leydi woni ko ɓe jooɗotoo fii yo ɓe janngu, maa ɓe daroo fii yo ɓe janngu. Haray ɗoo non nii wo ndiyan aruno ɗon e alarba feƴƴuɗo. Wo ɗan ndiyan kadi ari dewi ka dambugal ɗon, wo a wi'ay taango, si naa a fubbi, a waawataa rewde ɗon feƴƴa. Haray non ɓe anndaa si tawii wonii ndunngii jooni, ko honno woni ko ɓe gerdata. Ko ɗun ɗon hino aanini ɓe fota, fii no ɓee fayɓe maɓɓe waawa janngirde e senngo kañun ɗii nokkeeli ɗon. Haray oo lekkol non ɓe holli gilande ma 2017 go o fuɗɗii yanude, wo kono haa jooni o heɓɓitaaka fii mun. Fayima e senngo ɗee kumpite men, mi anndina on fii oo ñaw e coronavirus Labe. Haa jooni ɗun ɗon ɓe holli hino ɓeydaade tun. Sabanne ma wo ko wayritii kon hari wano hanki wo ko yimɓe 27 raaɓano oo ñaw e coronavirus. E fayima wondema wano ngal ñallal juma, wo ko yimɓe 10 woni e ko raaɓa e ndee nawnaare ɗoo. Ɗun ko ɗun holli hooreejo e cellal jamaa on e nokkuure e Labe. Haray non ɓe holli ɓee yimɓe wonaaɓe e raaɓeede fewndo ɗoo, wo ɓe ƴettii pehe ɗen fow fii no ɓen ɗon e kañun kadi e waawee e wallitoreede no ɓe ñawndoroo ko ɓuri e yaawude. Ɓay non e nder ɓen nawnuɓe ɗon, ɓurɓe ɓen kadi e ɗuuɗude ɓe holli ko lekkolɓe. E fayima e senngo ɗee kumpite men, mi anndina wano e nokkuure Bofa, Bofa kan haray e jamaa on ton, wano sonnaaɓe e duhiiɓe no cippira ton fii e kañun mooɓo koccu. Haray non no woodi buy tawooɓe no seeditii ko si tawii ɓe yahii ɓe mooɓii ndin koccuuri, e ɓe heɓii e wano e kañun kadi e mooɓande seeɗa, ɓe waawa yeeyugol ɗun, ɓe heɓa ko ɓe waɗira dépense. Haray ko ɗun waɗi si tawii satteende moolanaande no hakkunde ɓee sonnaaɓe ton e ɓee duhiiɓe, e ko tawata mo kala no cataade, no heɓira, no feƴƴinira. Haray non e wi'a wano sonnaajo goo Fule Silla, Fule holli wondema himo acci kanko e ɓiɓɓe njeego ñaamayɓe. Haray e nder ɓen ɓiɓɓe njeego ñaamayɓe, ɓen loototo, ɓe waaloto, piiji ɗin fow ko e hoore makko fayda. Ko yo aru ɗon o jasa, o paytoo haa o heɓa koccu. So o heɓii paaniije nayi, o ara non o seɗa ɗen, o itta leydi wingi fow kadi e ɗen koccuuje ɗe o jasi ɗon. Wo si on tuma o waawan non heɓugol mowre. Wo non mowre kene hiɓe yeeya wano 10 000, hiɓe yeeya wano 15 000. Haray non tippude ɗun non o holli satteendiiji ɗin no ɗuuɗi. Ɓayti wo duhiiɓe goo no woodi tawooɓe ballotoɓe fii tun wota ɓe heɓu hay yeru ɗen koccuuje ko ɓe woni mooɓude ɗon. Haray ɗun no aanini ɓe fota ko honno woni ko ngurndan maɓɓe ɗan waawata feƴƴirde e nden nokkuure. Fahimma e senngo ɗee kumpite men Sigiri, mi anndinay on wondema ka oo kaŋŋe e jasetee ton, o woni ko leydi ndin taƴi yani e jasayɓe ton, woni sabu e tato e maayude e nder mun. Haray non e nden nokkuure ɗon, ko nokkuure haɗanoonde yo yimɓe ɓe yahu, ko ɗon woni ko yimɓe ɓe waawi suuɗitaade yaha e fii jasugol e kañun kadi e oo kaŋŋe. Haray non tippude kañun hooreeɓe ɓen ɗon, ɓe holli wondema yimɓe ɓen ko anngal teddingol sariyaaji ɗi waɗi haa si tawii wondema e ɗun ɗon waawi waɗude, sabandema ɓe haɗay ɓe wota ɓe yewwano e nokkeeli jasaaɗi jasitaaɗi, kono ɓe alaa jaɓude, ɓe yahay tun, ɓe yana e mun, ɓe jasa, hay si ɓe humpaaka ko honɗun woni ko aroyta ɓaawo. Haray non kañun wano halfinaaɓe fii cellal jamaa on e hedde nokkuure nden, kippuno no ɗin fureeji ɗon waawa e hettoraade e senngo kañun e ɗii e nokkeeli. Fahimma e senngo ɗee kumpite men, sen iwii ɗon en yahay wano Mafereya. Mafereya, mi anndina on wondema ton hannde ko ñalli ton, ko murtardu moolanaandu woni ko ñalli ton. Yimɓe ɓorniiɓe dolekkeeji boɗeeji. Haray kamɓe ko honɗun woni ko ɓe tikki, ɓe holli wondema hooreeɓe maɓɓe ɓe hiɓe tooñiri ɓe yeeyugol leyɗe e maɓɓe ɗe wano e nokkuure e Forécariah. Haray ko tippude ɗun woni ko tawata jamaa on waawuno yaltugol holla ton mettu ɓernde mun. Ɓe waɗi seppooji e hollugol e ko metti ɓe kon, e ko yoni wano kilomeetreji 5 hiɓe seppude, e si ɓe yehi ɓe hewtoyi wano e kañun kadi yeesooɓe ɓen, ɓe holli ɓen, ɓe faalaaka hannde kadi e leyɗe maɓɓe ɗen ton yeeye. Haray kamɓe faale maɓɓe on ko yo ɓe accitan ɓe leyɗe maɓɓe ɗen no woniri non. Musidɓe heɗitiiɓe men, o yaafoto yahen ka leyɗe Afiriki. E senngo ɗee kumpite men mi antina wonndema e wii wano Muktar Abdel Hakim Doutoum, procureur N'Djamena, Bradine Berdey Tangiyo, hooreejo fedde daraniinde hakkeeji neɗɗanke Tchad, OTDH, waɗaama kaso ngo duuɓi 3. Ɗum ko sabu hiɓe tuumiri mo walla hiɓe tooñiri mo lunndagol e sariyaaji mawɗi leydi ndin. Saleh Kebzabo, lunndiyankeejo walla men inna opposantjo laamu Tchad, holli e Twitter makko ko sabu politik ko alaa daliilu o jokkira. O hooreejo OTDH, kaka makko, kañum halfinaaɓe hiwgol jamaa on nanngunoo mo gila ñannde 24 lewru janvier hitaande e kañum kadi 2020. E fahima e nder yewtereeji makko, e ɓe holli wano e nde fedde adunayankoore darantoode hakkeeji neɗɗanke, FIDH, e lewru e kañum kadi septembre hitaande 2020, e kañum wano Bradine ko nanngira ko sabu yaltingol yewtereeji ka kontu makko Facebook. Ɗin yewtereeji makko innuɗi lanɗo Tchad on Idriss Déby no nawni fota, o naɓaama Faransi fii ñawndagol. E nder yewtereeji wano ministrejo e senngo kañum cuuɗi ñaawirɗi ɗin ton, e hollugo wonndema wano e lewru e février e hitaande e kañum kadi e 2020, holli Bradine Berdey Targiyo no rewde e ɗi mejaaji renndo murtina yimɓe ɓen. Ka gayntenɗo ɗe kumpite men mi antina on wonde ma haray e kañum kadi e nder e ngun batu waɗungu wano e nokkuure e kañum kadi e Royaume-Uni, wano hooreeɓe Amerik, Faransi, Royaume-Uni, Allemagne, Italie, Japon, Canada no tawano e nga tumbondira. Ko ardinoo nga tumbondira ko Boris Johnson, jaagorɗo arano Britannica. Hari waɗii duuɓi 2 nguu mbatu waɗaali sabu coronavirus. Argo Joe Biden ka laamu ittii toŋannde waɗanoonde gila duuɓi 4 fii anngal tawtugol ɗee huuwondire. Hooreejo Faransi Emmanuel Macron waɗii eɓɓooje e juma holluɗe wonndema yo Erop e Amerik wallito Afirik no ɓe heɓira ko yoni miliyonji 13 marke. Joe Biden fodii e ndee jumaare ɗoo jonnugol miliyaarji 4 mbuuɗi dollar fii ko ɓe wallitora wano ɗee leyɗe, leyɗe 200 tampuɗe. Dental Erop kañum ɓe wi'i ɓe waɗay miliyonji 100 mbuuɗi euro ko leyɗe Afirika wallitoroo no ɓe heɓira kañum marke. Gila ñaw coronavirus yalti, ko ɓuri yimɓe miliyonji 2.4 maayi e nder mum. Hannde on ko ɗo wonde waynondirde senngo ɗe kumpite men, men artayde toɓɓe men mawɗe. E senngo ɗe kumpite men on humpitike ko boobo woni ko hoccaaka dunkiiji e nokkuure Kindiya, on boobo no mari tele lebbi e 5. Ɓay may senngo ɗe kumpite men nokkuure Leeluma, anngal e kañum karamoko lekkolɓe mawɓe ɓen ittay e nder nde hitaande ɗo e ko yoni miliyon 125. E fayme senngo ɗe kumpite men humpitike e kañum e leyɗe adunayankooje waɗi fottigal e ɓe haldiiɓe fotti ko yo ɓe wallito leyɗe Afrik no ɓe heɓira marke fii haɓugol ñaw e coronavirus. E toɓɓe goo kañum kadi waawno tawtude ɗee ɗoo ko waawɗe wontude ɗe senngo ɗe kumpite men. Men weltanoon fotta kippo technique ko Mouhtar Bouwal Ba. Amadou Diallo, mo Julde Ba, humpiti on ko ñalli e nde jumaare ɗoo. E mbin on si muuyoowo muuyi e yontere areede. Wassalam. Onon julaaɓe, Umaru Dubai hewtii ɗoo fii wallitagol on. Si ko jilbaabuuji labaaɗi, yaltuɗi kesum, hiɓe jogitii. Si tawii non haray hiɗon julora ɗun ɗon, woo ka wontirɗon woo, hiɓe waawi on naɓande ɗii jilbaabuuji. Hara ka wonuɗon ɗon on tampataa kadi hay seeɗa fii mun. Si tawii non hiɗon faalaa humpondirde e maɓɓe, hiɓe daakori nokkuure Dubai. Kono si on noddii ɓe ka numéro talifon maɓɓe, ka +971 56 842 64 73, ɓe waaway wallitaade fii no hendoroɗon ɗii jilbaabuuji. Enen e Umaru Dubai, ko haa duniyaa fii ɗii jilbaabuuji men.